Hello and welcome back to the channel, מיין נאמען איז וויגי און איך מאך ווידיאוס mostly אויף אידיש. פאר איך פאנג אן די היינטיגע ווידיאו please consider liking, sharing און subscribing וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously so thank you for that. אויכעט וויל איך זאגן דאס איז נישט קיין financial advice, דאס איז נישט קיין trading school, דאס איז גארנישט, דאס איז אזוי ווי א קינד וואס שפילט Lego אדער אן adult וואס שפילט Lego, איך שפיל מיך סתם אזוי ארום, די market וועט אוועק נעמען אלעס וואס דו האסט, חילוק וואס דו בארגסט, חילוק וויאזוי דו הייסט, market care ט נישט, so please copy trade נישט, טו נישט גארנישט, דאס איז סך הכל פאר entertainment only, דארף דאס מאכן זיכער אז מען זאגט עס ארויס. Okay, יעצט קען מיר אנהייבן היינט. שמחה רעס! Hello and welcome! Wrong button, oopsie. Hello שמחה. How is it going? פון ווי check ט מען אריין שמחה? שיין דיר צו זעהן. שכוח פארן מאכן מיין טאג. YG! Hello and welcome! אה, thank you, thank you. דאס איז אלעס געווארן פון Grok. פון X. איך האב אביסל ארומגעשפילט מיט Grok אויף X. איך האב געזאגט, געב מיר א logo. But yeah, וויל סתם זאגן פאר די עולם, דאס איז נישט קיין financial advice. So please, be very careful. אזוי ווי ChatGDP איז דא אויף X, Twitter formerly known, איז דא Grok, און מען קען בעטן, ס'אזוי ווי א AI, אזוי ווי ס'איז א AI וואס מען קען בעטן pictures. So, מיר געבן אזא קליינע update ל. היינט גייט מען אויסהערן אביסל מאטי ווייס. סאך מאל ווען מען שטייט אויף און מען איז happy און מען איז grateful, וויל מען אבער אריין tap ן אביסל מער אין די serious זייט פון happiness. אזוי פיל איך. Still in the Holy Land. Nice. Hello from the Holy Land. אזוי ווי ס'איז דא שמחה און נאכדעם איז דא הוללות. זעלבע זאך, happiness האט א א depth gauge, I would say, between happy, I mean between וואו happy צו מער א serious happiness. So איך פיל אין די mood היינט. דא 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 פא פא. Wow, depth איז געפארן צו די next level. Sam Lebo! Hello and welcome! שכוח פאר די like! שכוח פארן דערמאנען. אז דו ביסט דא אויף די channel please consider liking. געב א פאר אריבער די like button. Hold on. דארף ארויסנעמען די. Okay, okay, מען דארף, gotta pay attention, gotta focus, gotta focus. איך בין געווען אין די trade פאר דיר. Thank you, thank you YG. האב עס ארויפגערייט פון דא צו דא, but דא, די גאנצע ride האב איך פארפאסט. געגאנגען פון two eighty nine צו פיר דאלער. טשו. שאנו. און דאס וועט זיין די pre market high. אוי שאנו. ביטע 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 ביטע. Nope, I didn't miss the market crash, כ'האב עס מיטגעהאלטן. Colorful shorts! Hello and welcome! כ'האב געזען א cute meme, Sam. זעהט וויאזוי, וויאזוי הייסט ער? Powell קומט ארויף זאגן good afternoon, און מ'זעהט די גאנצע market. וואס האט זיך... Wasn't, it wasn't, I mean, hold on, ווי זעמיר אונז? I'm sorry. I'm still coming out of the not feeling well cold. So. Wow, קוק אן דעם dump פון 22, כמעט 1000 points. Boop. זיי גייען א פראצענט אוועק פון זיין אויף א halt. Okay, איך דארף דא focus ן. ניגע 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 דאם באם באם. So, אויף די אנדערע trading side בין איך up פאר היינט. געגעבן א כאפ אפאר דאלער. So, מען גייט focus ן נאר אויף TradingView. יא יא יא. אוי שאנו. Ba-da-ba-ba-ba, bi-da-ba-bam. Nope, nope, nope. א רגע, דא איז עס. א רגע, gehit the wrong buttons. זאג מאל, לויפט עס אזוי שנעל? Colorful shorts. וואס איז מיט די ציין? What am I missing? What am I not getting? איך וויסן, וואס טוט זיך מיט די ציין? Again, דא א late bloomer דא דער. TPET. לאמיר עס געבן א רוק ארויף און זען. Hold on. This is the morning high. לאמיר גיין צו the daily candle. Ba-da-ba-da-ba-bam, bam, ba-dim, ba-bom. ס'געווען א stock split. Wow, קוק אן. Chaim Shlomo Meyers released a new music video. לאמיר זען, ווער מיר זען. לאמיר עס געבן, א Google. איך האף ער איז נישט אינגאנצן frugal. עסן potato קוגל. וועט עס געבן א דורך שמוגל. Oh, וואס טוט זיך דא מיט מיין חבר Eli? אה, יא, יא, איך האב געזען. Okay, ער איז עס. Okay, I'm sorry, איך האב נישט געזען. ס'איז actually געווען אויף מיין list צו review ען. שכוח פארן דערמאנען. שכוח פארן דערמאנען. Okay. I gotta pay more attention what's happening here. Sounds pretty cool. Okay. איך האב עס נישט אויסגעהערט, ווייל איך וואלט מאכן א live review, to be honest. 9:10, 20 מינוט צו market open. אז איך האב ענק דא וויל איך זאגן, דאס איז נישט קיין financial advice, דאס איז נישט קיין trading school, so please be very careful וואס דו טוסט. Market וועט אוועקנעמען אלעס וואס דו האסט. נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, נישט קיין חילוק וויאזוי דו הייסט. Okay? So please. דאס איז סך הכל דא פאר fun. F-U-N. מ'שפילט זיך סתם אזוי ארום. קוים, קוים ווייס איך, וואס איך. Okay? So זיך האלטן אין די ראמען. און די בעסטע, וואס איך קען טון, איז גראמען. אין ביינאכט, ווי א light שיינען. ס'איז איינע פון זיין typical songs? אדער ס'איז ער האט אזא deep voice, ניין YG? ער איז געווען אזוי ווי דער rapper. בואי בשלום הייסט די ניגון. Okay. אונז וועמיר עס אויסהערן. כ'האף ס'וועט קיינעם נישט שטערן. Okay. די debt BPTH איז געגאנגען פון 70 cents א דאלער צו 4.5 דאלער. Just imagine. Just imagine. But ער קומט אראפ דא נאכאמאל טעסטן דא. פאראפאראפאם. דארף מאכן א web, איך דארף אויפסיינען אויף א website ווי איך קען אויסהערן music און מיין content ווערט נישט monetized צו זיי. Oh, nice, okay. און זענען מיר צוזאמען אויפן זעלבן שיף. Nice, okay. וויאזוי איז עס פארשפרייט? So דא, sorry, איך גיי דא עפעס א טיר געווען פארמאכט. דא די MACD האט איבערגעקראסט. In no volume. So, דאס האט 4.3 million shares. איך מוז עס אויסשרייבן, אבער נישט געדענק איך נישט. ער גייט, מיין prediction איז, ער גייט אראפקומען ביז דא אונטן. ביז 291. 291. איבערגעקראסט MACD. Pa-ra-ba-ra-ba-ra-ba-pa-pa-pa. Okay, נאכאמאל קומען טשעקן דא די bottom. נא, איך פיל ווי ער גייט. ס'איז א רויטע candle. Zriesel. Hello and welcome. ביי דיר, איך זאג דיר די נומער. Oh wow, קוק, ער פארט פארקערט. ער פארט פארקערט, ווי איך האב געמיינט. די indicators האבן געזאגט, אז ער גייט ארויפפארן. קען זיין ס'איז א fake out. Exactly. How you doing, Zriesel? טשעקסט אויך אריין פון תימן? נאך געוואר ווערן ס'איז רחוב תימן. איך ווייס, איך ווייס. Eventually, hopefully in the next couple of weeks, וועל איך קענען upgrade מיין version דא. און האבן די 9 EMA און די 200 EMA. איך האב אן אנדערע website, וואס איך האב אויף אן אנדערע screen, וואס איך האב די indicators. But in a couple of weeks. אלעס וואס קאסט געלט גייט נעמען צייט. Happy man. Hello and welcome. און אויך צו סאך indicators, Sam, קען אויך זיין א problem. You know what I mean? צו סאך וועגן, צו סאך זאכן. אבער דו, איך האב שוין מיינע indicators. Again, איך דארף נאך. Happy man, דו מאכסט מיך happy יעדע מאל, די איך זע דיין נאמען. יא, okay. I agree. מיין as in, I hear you. Support and resistance. דאס מאך איך פאר איך גיי live. So. ביסט דו געווען נעכטן, Sam? ביסט געווען מיט דער live מיט אונז אדער נישט עכט? אני בשמחה תמיד. ממש, ממש. Yo, wait, coffee? איך האב א טיי. לחיים. איך try צו reduce ן מיין coffee intake. So far אויף די trade בין איך okay. אה, יא יא. By the way נעכטן בין איך אריבערגעגאנגען 1750 subscribers. און Jack, hello and welcome. Jack קומט גלייך אריין. ניטאמאל מיט א glider. ער איז דא. בובי. Passion fruit. Vaporizing? איך ווייס, I don't know what you mean by vaporizing. You know a good Hebrew? קצת, אני מספיק מספיק. I speak מספיק, as they say. איך פארשטיי, and if I'm in Israel for a while, ס'קומט צוריק. מיין מאמע גערעדט עברית. So, ערגעץ ווי, אני יודע. אני מבין, קצת. There's no also nights. Ah, Sam, דו ביסט פיין. ס'דערמאנט מיר ווען איך האב גע move ט די ערשטע מאל צו Brooklyn. איך שטיי אויף אין די פרי, איך ריק מיין car, double park, איך קום אראפ, ס'איז א ticket. וואס איז? מארגן דארף מען עס ריקן. Damn it. מארגן האב איך פארגעסן אז ס'איז געווען נעכטן, און איך האב באקומען tickets. Why don't I take down my glasses? איך דארף עפעס זיין controlled ביי אנדערע מענטשן? אה? 917. אמת. Hello and welcome. ווען מ'זאגט שנעל אמת, איז אזוי ווי, איך זאג די אמת. Nothing major is up. Wow, קוק אן די resistance level נאכאמאל דא ביי 4 דאלער. Okay, nice. Got a micro pullback. But we want to see your holy. דו זעסט די גאנצע face, זעסטו. חוץ די אויגן. חוץ די אויגן. אוי, וואס איז געשען דא? Bara, bara, pa, pa. איך זע די גאנצע face. Sam, קוק אן די resistance levels, גלייך ביי 447. נישט respected. The reason איך גיי מיט גלעזער, regarding the yesterday שמועס. ניין, איך האב נישט אפילו געקוקט. איך גיי נאר אסאך מאל אריין אין די channel צו זען, צו, ווייל ער געהייסן Illusion Trades. Hold on, פארוואס הער איך נאך איינעם רעדן, ווען איך האב שוין muted? Okay. איך האב נאר געוואלט זען זיין channel, צו ער לייגט ארויף, צו נישט, ווייל ער געהייסן Illusion Trading or something like that. So it was funny. זעסט? איך ווייס, אז the most important part is the eyes. Cover ט מען the eyes. You know what I'm saying? ווען איך קוק אויף די טמא'נע כלי, דארף איך אלע מיני שיצן. וועט מען דארטן באלד באפיצן. איך האב שוין געזאגט א פאר מאל אויף די stream, פארוואס איך נעם נישט אראפ מיין גלעזער. By the way, איך האב דא, געב א פאר איבער די like button. געב א דריק די likes, העלפט מיך און די channel ארויס. Tremendously. So thank you for that. Back to the drawing. Yeah. Can you specifically unmute me? וואס מיינט unmute? איך קען, I got the power. Back to the drawing table. יא. אריבערגעגאנגען די resistance line. איך קען, ס'געט מיר די option צו נעמען anybody, איך וויל שוין זאגן, the power וואס איך האב אין מיין האנט. איך קען לייגן, איך קען hide ן א user, ווייסט דו וואס דאס מיינט? איך קען אויך לייגן א user אין timeout. I got the power, bro. Power will come to my head. You get a timeout. You get a timeout. נישט די timeout, וואס מ'שפילט. Original timeout. גיין צו די corner type of timeout. I also want to. The problem is, אז אויב מען מאכט phone calls, א comment אינטערעסירט מיך נישט. שרייב וואס דו ווילסט. ווייל ווען מ'איז live וויל איך נישט, you know? וויל מיך נישט טענה'נען. טענה'נען! טענה'נען איז די ווארט? כ'האב שוין געטראכט פון די blue filter glasses, כ'האב עס שוין געהאט אין מיין queue, אבער געלט פליט נישט ביי מיר ארויס אזוי quick quick, you know what I mean? So whenever געלט וועט אריינקומען, עקסטרע געלט, העל איך קויפן אזא blue glasses filter, אויגן מעשה געשעפט. So ביזדערווייל טראג איך glasses, but אויכעט, איך טראג עס אויכעט ווייל איך וויל נישט ענק זאלן זען די condition אויף מיין state, ווי איך שטיי, וויפיל כ'האב געטרינקן, וויפיל מאל גע smoked, וויפיל מאל גענומען, וועלכע heroin אדער coke אדער. I'm clearly joking. קודם מיין status מיט מיין YouTube זענען צוויי אנדערע channels. קוק מיך אן ווי א bipolar מענטש. דא בין איך מענטש A און דא בין איך מענטש B. און איך מיש נישט, איך try נישט אויסצומישן וועלטן, to be quite honest. CURR איז אריינגעפארן אין א channel. ער זיצט און ער chillט. באלד ווען איך וועל אוועקגיין וועט ער מיר ווערן ווילד. 18 מיליאן freeloading, freeloading, free floating shares. 18 מיליאן. דארף דאס נעמען אין account, ס'איז א bit high. So Sam, נעכטן איז אריינגעקומען איינער, דא האט מיר גע tryט צו געבן א ביסל ass, as they say. און ער האט just געגעבן the wrong, וויאזוי הייסט עס? Thank you, Jack. האסט גע liked די video. Just wanna make it clear, ווייסט איך מיין? Okay. דארף אנהייבן eliminate ן דא זאכן. ער האט שוין געבראכן. דער נעכטיגע high און דער pre-market high. אים אויך דארף מען אפלאזן. ער קען נאך זיין אינטערעסאנט אקעי, אויב ער גייט אריבער 495. Okay. Oh, ער פרעגט מיך צו איך בין א chef. So funny enough, ניין, איך בין נישט קיין chef. I mean, אז איך קאך, בין איך א chef to some degree, I would say. But איך האב קיינמאל נישט געקענט קאכן. איך בין געווען דער ווייטסטע פון קאכן. די מערסטע, וואס איך האב געקענט טון, איז האבן פארברענטע אייערשפייז. But איך בין געווארן fortunate און איך בין געווען לעבן איינעם, וואס האט, פלעגט ער, ער פלעגט קאכן פאר זיך אליין, but ער פלעגט אריינלייגן אזעלכע joy אין די קאכן. און ער געקענט די כללים, די כללים פון קאכן. ס'דא כללים, ווי זאגט מען כללים אויף ענגליש? נישט שעלטן. דער ענגליש פליט מיר ארויס פון קאפ. ס'דא אזעלכע set rules, וויאזוי ס'ארבעט קאכן. And איך האב, וויאזוי הייסט עס? איך האב מיך אויסגעלערנט קאכן פון אים א ביסל און איך האב עס גענומען מער און מער. So, very grateful for that, ווייל עסן אינדרויסן איז סיי expensive און נישט גוט. So I enjoy the food that I make at my house. 9:24, it's almost 6 minutes to open. We gotta be serious now. עכשיו, serious. Ba ba Ah, שכוח פאר די אלע likes. פאר די אלע חברה וואס האבן גע liked. I really, really do appreciate it. אויך, אויב איינער קען ווערן א member. איך ווייס, אז ס'איז א סאך צו בעטן, אבער ס'העלפט ארויס די channel. ס'העלפט מיך. So that automatically means the channel. נישט automatically, okay. איך זאג ענק. What would I, Jack Daniel פרעגט, what will you do if you win the lottery? What will you do with the money? איך האב א philosophy. איך האב א thought אין קאפ. The end פון די game וויל יעדער איינער זיצן אויף א שיינע באקוועמע בענקל מיט מיט א שיינע קעסטל צו קענען לייגן די פיס, זען אין front א beautiful view, און האבן א באקוועמע הויז אין the back. So, I would do that. The brain, וויאזוי איך זע עס, איז א rubber band. At first ווען דו טוסט עפעס, איז זייער אינטערעסאנט. But, אסאך מאל ווערט עס שוין אויסגע stretch ט און דו דארפסט עפעס נאך און נאך און נאך. So, I would try to be very careful of stretching the rubber band. ס'קומט מיט גרויסע נסיונות, as they say, challenges, because people would come out of the woodwork. And דו גייסט דארפן זאגן ניין פאר מענטשן, which in turn גייט דיך מאכן פאר אן asshole, און דו גייסט זיין קאלט. Sam. Good one, יא. אזוי האט אויסגעקוקט מיין kitchen. איך האב נישט געמאכט קיין נייע space פאר די reason. But, יא, איך האב מיך אויסגעלערנט קאכן. איך האב מיך אויסגעלערנט באקן. איך מאך קאקאש cake, cinnamon rolls, cheese דעלקעלעך, coffee cake, vanilla cake. וואס נאך? וואס נאך האב איך געמאכט אין די לעצטע יאר? Sam, ווען מיר זינגען, somebody call 911. Sam מאכט breakfast in the morning. די גאנצע neighbor, אלעס פייפט. Smoky Mountains. ביי דיר אין די dining room. Come on, Jack. נעמסט מיר אוועק די גאנצע fun button קוועטשן? אה? נעמסט מיך ארויס די חיות פון די מויל? Come on. 9:27, יעצט האבן מיר 2 מינוט צו market open. יעצט פיל איך ווי איך דארף just דריקן די button, just because ער האט געזאגט, don't דריק the button, נאך ווען דו האסט, דו זאגסט עפעס fun. Come on. Alright, alright, דאס איז געווען די air horn. You're right. Listen, once you have the tools of the fingertips, you got to watch out, you know what I mean? You got to step away from the machine. ווען איך דריק און איך הער אנדערע voices, טראכט איך צו מיר, like, oh, דאס איז נישט די. What's happening? VRAR דארף מען האלטן אן אויגל. אסאך מאל האב איך עס ליב אראפצונעמען, ווייל, יא, אראפצונעמען, פערטיג. Who else can cook? What do you mean? ס'איז געווען אזא שנעלע קשיא. I should leave it redacted. Okay. דער רוקי check נאכאמאל VWAP. 9:29, יעצט האבן מיר איין מינוט צו market open. פאר די market open וויל איך זאגן, דאס איז נישט קיין financial advice. דאס איז נישט קיין trading school. איך לערן גארנישט אויס. דאס איז basically ווי א קינד אדער אן adult, וואס שפילט Lego אדער מיט די sand. איך מאך מיך סתם נאריש, okay? וועגן דעם ווארף איך ארום מיין הענט, ווייל מען שפילט מיט sand. So, come on. Copy trade נישט, טו נישט די אלע זאכן, דאס איז שטותים. And please, please be very careful. Now make another sound effect. Hold on. Crickets! Market is open 9:30. Para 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 pa. Okay, איך זע שוין, מ'דארף האבן 25 screens. פאר יעדע stock אפן. און זיין אזוי ווי א mad controller. קויף דא, sell דא. 225 פון דעם איז וויפיל? What am I? Hold on. פארוואס געבט מיר עס נישט די total? MACD is crossed over, so I gotta watch. Sam, by the way, איך האב געטראכט, איך ווייס אז איך דארף אביסל מער indicators, but just imagine ווי שארפער איך גיי זיין once איך באקום די indicators. 600,000 volume אויף דעם. וויאזוי ס'קוקט אויס איך גיי review ען נאכדעם. ווי גייט די VWAP trade? אויך די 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 breaking the morning די די ברררר כ'וואלט עפעס זאגן פליט מיר ארויס. ווען מען try ט צו sound אינגאנצן professional פליט עס ארויס פון מיין מויל. לאמיר אריינלייגן דא א order. ניין, דאס איז געווען סתם א א guess ל. לאמיר זען די MACD ביי די one minute. But ער געבליבן halted? פארוואס? I don't understand פארוואס ער געבליבן halted. איך בין פון די VWAP, אויך פון די פון די pre-morning high. בין א technical, technical trader. איך געב מיך compliments. דא פיל איך ווי ער געהאט אזא קליינע fake out, איז ער אראפגעקומען test ן VWAP ל. ווייסט? Boom! ער האט געזאגט פאר די עולם ער וועט גיין אראפ אקי. Humble brag. Hello and welcome. Of course. יעצט האב איך א feeling אז יעדער מוז טראגן sunglasses. יא יא, מען קען טון וואס מען וויל אויף דעם. ווייסט, ס'איז funny, איך האב אנגעטון די sunglasses, not necessarily thinking so much into it. ווען קומט ער check ן ווי VWAP? איך האב נישט פארשטאנען די, ס'איז א שטיקל delay, Sam, so. So, די sunglasses איז אויך געווען, ווייל איך זיץ אסאך אויף די screen. Oh, by the way, Humble, דו האסט די blue glasses זאך. דארף טאקע א pair פון דעם. Pa-ra-ra-pa-pa-pa. 11 million shares. Just over the, ווי הייסט דאס? Oh, nice. He's a square. ווער איז? מי יודע ווער ער איז. ער ווערט דארט צעמישט. די טרערן פון די אויגן ער ווישט. דער חלה דעקל ער ווישט. זיין מאמע גיט ער אויף די cheeks א קיש. ער זאגט אים נישט יא אדער נישט. Humble brag. Nope. Humble brag איז ווייט פון א סקווערער. די סקווערער זענען נישט אזוי fortunate אים צו האבן. I certainly smoked a lot of weed. יא. דער רחמן איז זיכער דארט געווען. Okay, יעצט גייען מיר ווארטן, ווי ער עפנט אויף. אויב ער ברעכט 495, 5 דאלאר. I'm gonna be in. Hold on. Yellow. Hello, yellow, yellow, yellow. Square is the head of weed smoking. Your festive recap. יא, מען, נישט קיין festive recap. פיל ווי ס'קען זיין בושות. זען אלע losses. 200,000. 11 million. Seems a bit much, but איך פיל ווי איך דארף לייגן דא איינס. ניין, gonna stick to the game. נאכאמאל, סקווער איז אזוי קליין. ס'איז funny, Jack, דו פרעגסט די קשיא, ווייל דו האסט נישט געפרעגט, למשל, צו איך טרינק grape juice. My medical health, by the way, Jack, האלט איך between me and my doctor. Okay? Leave the government out of my health. My body, my choice. איך פיל ווי דא גייט קומען אזעלכע אזעלכע explosions ארויף. But that's just me. And I might not know what I'm talking about. Square is no man's land. But funny enough, אז דו קוקסט אן די די סקווערע, I don't know, די אויסוואורפס or whatever. Weed איז נישט common sense. A multi-trillion dollar industry, but in Bobby. But איך share נישט מיין מיין health between סתם מענטשן. אלע מיינע med oh, אלע מיין medication איז between מיין pharmacist און מיין דאקטער. איך האב נישט קיין outside influence. Debt איז נאך אלץ אין. Exactly, אז מיין pharmacist וועט עס זאגן. A breach of confidence, but hey. You know what I mean? און by the way, קען מען עס דורכשמועסן, Jack? די תירוץ איז, ס'קען זיין אדער יא, אדער ניין. Right? גיב מיר די וואו די difference איז between יא אדער ניין. איך זאג יא, what happens? איך זאג ניין, what happens? יעצט קום נישט זאגן, גארנישט געשעט נישט. איך האב נישט געמיינט אז עפעס געשעט אין די וועג. מער געפרעגט אזוי ווי, וואס וועסטו טון מיט די information? וועסט מיר judge ן אנדערש? און אז דו גייסט צוריק קומען זאגן, ניין, איך האב סתם געוואלט וויסן. נישטא אזא זאך ווי א סתם question. A, ווייל איך ענטפער נישט סתם אזוי. און B, סתם איז just א תירוץ פאר וואס דו האסט געפרעגט. You know what I'm saying? There's gonna be a lot of damage here. I feel like there's gonna be a lot, a lot of explosions. Don't be a A star, star, star. And answer? Tschee, א ביסל peer pressure, huh? ווי הייסט ער? איז אריינגעקומען קלאר, Mister Colorful Shorts. אה, so מ'קען נישט שוין trade ן. Got it. זעסט, חברה? Paper trading, paper trading, paper trading. נישט copy ען, ווייל איך ווייס נישט, וואס איך טו. און דעם וואקסט מיר נישט די אנדערע screens. You would judge me אנדערש? So, ווען קען איך אנהייבן זאגן, אז מ'טאר נישט judge ן יענעם? אין וועלכע וועג וואלסטו מיר גע judge ט? It's just funny. אנדערע. Sam, האב איך געזאגט אז MACD האט גע crossed און ער וויל אראפקומען? ראפופו. און ער וויל קומען דא צו 291, צו די resistance level. Hey Sam, עפעס קען איך נישט. You see what I'm saying? יעצט גייט, boop, straight אראפ צו VWAP. Viggy was wrong. Okay, so עפעס גייט פאר מיט די. איך האב גע trade אויף אן אנדערע website היינט אינדערפרי. איך בין up פאר היינט. Green Day! The band, Green Day. ניין, but איך בין up. So וועגן דעם בין איך שוין נישט אזוי pressure צו trade ן דא. איך try אויס דא mechanisms, so whatever, נישט mechanisms, נו? Strategies, strategies. Good one, Jack. Good one. איך try אויך, אז די losing days זאל מען נישט affect ן. As much as דא איז געגאנגען פון דא צו דא, מ'קען דא מיטהאלטן. Colorful shorts. Coke and meth. Jack, דו זאגסט מיר now to be honest with you? You were... וועלכע honest ביסטו געווען? דו גייסט מיר judge ן? האסט נישט געזאגט וועלכע וועג דו גייסט מיר judge ן? קודם דארפסטו מיר זאגן, וויאזוי judge סטו מיר prior the question. נאך ווען איך ווייס וויאזוי דו judge סט מיר דעמאלטס, וויל איך וויסן וויאזוי דו גייסט מיר judge ן נאך ווען דו ווערסט געוואר information. We all judge. ווען מען judge ט נישט, ווייסט, איין טאג האב איך נישט געהעריג גע judge ט, איך האב גע miss ט א step, איך האב געגעבן אזא pull מיין, אוי, מיין back, מיין רוקן, ווייל איך האב נישט גוט גע judge ט, איך האב נישט executed אויף מיין judge ן. So חוץ פון judge ן איז דא פון execute. You get what I'm saying? Colorful Shorts קומט אריין קלאר. איך ווייס אלעס פון אים. מה אתה צריך לעשו? וואס דארפסטו וויסן? זעסט, אראפגעקומען צו די Golden Zone. ווי clockwork. דער אראפקומען פון Golden Zone, יעצט גייט ער דא pop ן. Hold on. Oh, איך בין נישט logged in, so. איך וואלט געהאט דא א call, א קויף ביי 340. וואלט געווען אין, מיין sell וואלט געווען ביי 372. 372 וואלט איך פארקויפט. In order אז איך זאל טראכטן, Sam, ווי די big boys, דארף איך קודם אנהייבן און שפילן אין די וואסער און realize ן, ווי זענען די big boys, what's happening, you know what I mean? He has a pony from Barb's. וויאזוי קען איך האבן א pony פון דארט? מען pick ט אויף ponies? And of course he smokes weed. Good. He's a weed addict. Good. Oh. By the way, Jack, איך באהאלט מיך נישט. ביי די barbershop. גוטע ענטפער. איך וואלט נאך געווען אין דעם trade. He drives an old Toyota Avalon, so I think he smokes weed here and there. By the way, ווען איינער smoked weed, דאן ער שאקלט זיך. ווען ער smoked weed, he smoked it here and there. Come on, that was a good one. That was a good one. It's called a joke. That's the joke. Sam, איך לאז נישט מיין Avalon collect ן dust. כ'נוץ עס here and there, כ'נוץ עס only if נישט important, but important drives. איך גיי נישט ארויס דערמיט, because איך קען נישט afford ן any slip-ups. Like, 2 וואכן צוריק האב איך געהאט א slip-up. די, וויאזוי הייסט עס? ס'האט מיר געוויזן אז די קאר גייט overheat ן, but the engine איז געווען fine cool. But ס'איז געווען א sensor. So איך try נישט צו abuse ן the car, you know what I'm saying? So ס'collect נישט dust. Yeah, the barbershop איז נישט אפן צו the greater public. נעם איך מאך זיכער אין די video, אז מען זעט נישט די address, איך גיי נישט אוועק די location. איך פיל ווי Colorful Shorts קען מיך שוין בעסער ווי מיך. איך וואלט געווען אין דעם trade נאך דא. פון 240. יעצט איז אויף hold, וואלט איך אוועקגענומען דא מיין sell ביי 272. Sam. Woo, Sam. Dave is fine. קוק אן, איך smoke crack. זעסט נישט אויף די charts? Clear indicator. Get. Ah, that was funny. Sam, that was good. That was good. I almost choked on my own choking. איך בין נישט זיכער. For some reason האב איך דעם משוגעת, אז איך וויל עפענען למשל א גוטע idea, א company פאר סוכות, עפן איך עס אויף 2 וואכן נאך סוכות. אדער איך גיי, איין second. אדער גיי איך צו 18 פאר א טאג נאך זומער. און איך ווער פארפרוירן. און דאן ווארטן א גאנץ יאר. איך מיין, מיין brain שפילט מיר ארום games. So, which is no problem. Which is no problem. But one day it will be nice weather, I'll do this. Colorful Shorts, אונז ווייס מען, ווער דער איינער watch ט. אייביג watch ט ער. ער watch ט איבער אונז אייביג. אסאך מאל ווייסט ער, און אסאך מאל ווייסט ער נישט. Good one. By the way, נעכטן אדער אייערנעכטן האט אלעס גוט. ווייסט ווי אלעס גוט איז היינט. But וויאזוי הייסט ער? נו? So מ'האט גערעדט פון א gathering, א חנוכה gathering. So איך מיין, אז איך גיי דארפן מאכן אזעלכע name tags. Like איינער, לאמיר זאגן Colorful Shorts. איך נוץ דיך סתם אלס אן example. דו גייסט אריינקומען. איך ווייס נישט, גייסט מיר זאגן, "Hi, מיין נאמען איז Shulem אדער Zurich אדער whatever." I'm gonna be, I don't know you. So מ'גייט דארפן מאכן name tags. Colorful Shorts, Jack Daniels. וויסן ווער יעדער איז. ס'גייט נישט געשען. ס'איז נאך צו פרי. איך וויל נישט jump ן the gun. This is not a short term term. This is נישט א short term זאך. Once ס'וועט אויפ pick ן מער steam, ס'וועט זיין וואס צו טון, מיר מאכן עפעס. ווייל, ער וואלט מיר דא ארויסגע check ט. איך וואלט געווען אינדרויסן. ניין, 276. 272 בין איך געווען אינדרויסן. Okay. So yeah. און איך מיין, אז רוב viewers זענען anyways אין. Okay. איך האב געלייגט דא א morning break, high, whatever וויאזוי מ'רופט עס. און ס'האט געקויפט. ממש ווי אין plan. Okay. Strategy ארבעט. ס'איז נישט קיין financial advice, please be very careful, do not copy trade, איך ווייס נישט וואס איך טו, so please. בעט ענק ברחמים. Do not copy trade. Do not copy trade. Thank you. Thank God. Hello and welcome. שיין דיר צו זען. איינער זאגט מיר, ס'איז נאר דא איינער וואס watch ט. און ער האט, איך האב גע refer ט צו almost דיין לעצטע נאמען. Okay. די strategy, strategy, strategy. Strategy, strategy, strategy. Do not copy, איך ווייס נישט וואס איך טו, so please. וויל נישט נאכאמאל איינער זאל אריינקומען אין די chat און be like, people like you, bla bla bla. Sam, האסט נעכטן פארפאסט. Sam, האסט נעכטן פארפאסט. איינער איז אריינגעקומען מיך געבן truckloads מיט ass. אז מענטשן ווי מיר, איך לערן אויס וויאזוי מען trade ט, איך דערלייג געלט, איך האב נישט קיין אהנונג וואס איך טו, מיינע charts זענען א mess. האב איך אים געזאגט איך agree. אבער איין פראבלעם איז דא, אז איך זאג א גאנצע צייט ס'איז נישט financial advice do not copy trade. און by the way האט אים גערופן retards. וואס איך מיין ביי too early וועגן די חנוכה party? Rather זאל איך האבן א semi-successful situation ווי א full blown. Okay, זעמיר 400 דאלער up. זעמיר 400 דאלער up. We are 400 dollars up. אין א regular circumstance וואלט איך פארקויפט האלב פון מיין position. דאס איז נישט regular circumstances. 450. 530. That's it. Winner, winner. Grand chicken dinner. Woo! Okay. Sometimes you gotta pat yourself in the back. Woo! ווי clockwork. ווי clockwork. Mm-mm-mm. ווי clockwork. So excited. So excited. Although איך ווייס, אז די market געט היינט אסאך opportunities, but איך וויל נישט כאפן, ווייל נאכדעם קען מען כאפן פעטש. So I'm just gonna steer clear. דעם דעפ דא אראפ פון די market. איך וויל מיך מער נישט ארומשפילן. Sam, היינט איז געווען א גאנצע calculated situation. Come on, קענסט נישט אוועקהרגענען די momentum דא. ס'איז נאר געשען איין mistake, אז עס האט מיר ארויסגעלאקט. למשל, יעצט גייט עס ארויף העכער. יעצט גייט עס פון instant yay צו ווא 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 ווא. אה, okay, Sam, ביסט דא געווען, okay. די reason איך זאג פאר Sam איז, ווייל Sam האט מיר געגעבן א ביסל וועגן די charts. ס'מוז זיין איך טו crack וועגן די charts. Ah, what a good answer, Sam. וואס? What a good comeback. דא גייט עס פון automatic צו yay, צו א ביסל regret yay, but hey, listen. I'm gonna take what the market האט געגעבן. Oh my God. גיי פילן אזוי ווי Nuke, וואס איז געגאנגען פון 2 דאלער, 18 דאלער, צו 60. ווייל איך האב געוואוסט, איך האב געזאגט אין די regular circumstances, וואלט איך פארקויפט האלב פון מיין position און ארויפגערוקט צו stop loss zero. און איך וואלט עס געלאזט ride ן. און אוי ride ן וואלט איך עס געדארפט לאזן. But hey, winner, winner, chicken freaking dinner. מיר קענען נישט זיין greedy. Okay? אדער איך פאנג אן א ביסל אום גערעדט. איך דארף אנהייבן trust ן מער מיין resistance lines. You get what I'm saying? That's why גיי איך נישט צוריק אריין. That's why איך בין done. אונז זעמיר done trade ן. Where most of viewers who watch are located? זאל די עולם אנהייבן אריין comment ן פון ווי זיי זענען. Nice! Thank you Sam! Thank you thank you thank you! זעסט וועגן דעם קען מען נישט מאכן א חנוכה זאך. זעסט? ווען די מענטשן וואס ענטפערן פאקיסטאן אפגאניסטאן אוסטראליע, זייער funny, אבער דאס זענען די reasons פארוואס מען קען נישט מאכן עפעס. Because דא שרייבט ער אריין Belgium, funny, האהאהא. אבער ווען איינער גייט זיין live און ער גייט זיין א שטיקל אויבער חכם און אוועקנעמען די fun פון די collective, נישט אינטערסאנט. זיכער שוין האבן א bad vibe collective situation. Now אויב ס'וועט זיין מער מענטשן, ס'וועט זיין גרעסער, וועט עס ווערן drowned out, but אז ס'איז נאך קליין און איינער קומט דרייען די קאפ, פארשטייסט? כאפסט Jack? ס'איז fun אויף די אויף די comments איז עס fun, but נישט אז ס'באדערט, ס'באדערט מיך נישט. I'm just explaining און געבן און געבן די real reasons פארוואס איך וויל עס נישט טון. ווייל דא געב איך א לעש אויס די קאמפיוטער איך walk אוועק. דארטן, I don't know what could happen. איך בין נישט עפעס א special מענטש, so, get what I'm saying? That's also, דאס איז וואס איך זאג colorful shorts. That's exactly what I'm saying, that people will not come. ווייל ס'איז דא זייער ווייניג viewers. דו האסט גוט געגעסט. נישט געגעסט, דאס איז וואס איך try צו זאגן א גאנצע צייט, but ענק push ן, זאג איך ענק, קיינער וועט נישט אנקומען. און נאכדעם, on top of that, ווען איך פרעג פון ווי מען קומט און מען ענטפערט תימן און אוסטראליע, ס'איז אזוי ווי דו לייגסט אריין וואסער אין די cement mix. Of course גייט עס ווערן הארט. Of course. You doing the, you doing the thing. You doing the thing. און קענען מאכן א party, ס'איז נישט קיין שום issue. Okay. What a good trade, what a good trade. What a good trade. Jack, דו פרעגסט מיר צו איך וואלט נישט געוואלט האבן די אלע cultures? Of course I would. But ס'דארף קודם זיין די cultures אז איך זאל עס האבן. פארשטייסט? Which is okay, which is okay, איך push נישט גארנישט, איך בין okay דערמיט. איך האב just געענטפערט, wow, קוק אן. ארי דזשאקשי יוסם. סורי ראשונים. פון די ערשטע. קומט נאכאמאל דא check ן. Technically קען מען זיין inside. איך גיי נישט זיין אין, but I'm just saying. איך וועל זיין אין מיין הויז געזונט. Most probably איך גיין צו א חבר מיינער אין וואוינט אין Pomona. דארטן most probably וועל איך טרעפן מיין group. מיר צינדן לעכט. חנוכה. Hold on. וועלכע? ס'trade similarly. איין רגע. אה, ס'איז VAR, okay. די זעלבע, די זעלבע strategy געקענט ארבעטן דא. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Okay. Strategy, strategy. I do have a group and you cannot join. No, you cannot join. די group גייט שוין צוריק פון 20 יאר צוריק. So. יעדער ברענגט עפעס, יא? איך ברענג די potato קוגל. נעמט מען עס גלייך אוועק. איך וויל האבן fun. און אז ס'גייט נישט זיין fun, why would I do it? Why would I go? It would be interesting צו טרעפן the viewers. איך האב שוין נישט געוואמעט אין מיין אייגענע מויל. מיינע viewers. Oh. Viewers. The channel viewers. Would be nice to meet you all and put a face to the name. But ס'ברענט נישט. עס איז געגאנגען פון 8 דאלער צו 14. Although איך האב עס נישט מיטגעפארן. BUT, BUT, strategy. Strategy. Tomorrow's another day. Sam. וואס איז דער ticker פאר SPY? גיב מיר דאס ticker. Oh my God. Oh my freaking God. As of now מאך איך נאך נישט עכט קיין געלט. איין רגע. אך, איך זע דא וואס אנדערע chat. איך וועל דיר שוין זאגן. איין רגע. What's the name of your friend? Maybe I know him. A lot of people have him Pomona. גיי נישט דא blast ן יענעמ'ס נאמען. So, איך גיי שוין ענטפערן וויפיל געלט איך מאך אויף דאס. I will bring the cocaine. Now do you want to meet me? ניין, ניין, איך בין against drugs. איך וויל נוצן מיין ברודער'ס line. פארוואס ער איז against drugs? ווייל ס'איז זייער גוט. ווייל ס'איז mucho גוט, ס'איז צו גוט. און דו ווילסט נישט זיין זונטאג גוט, ווילסט נישט זיין מאנטאג גוט, ווילסט נישט זיין דינסטאג אין דער פרי גוט, ווילסט נישט זיין דינסטאג אין afternoon גוט, ווילסט נישט זיין דינסטאג נאכמיטאג גוט. ווען דו stop סט. I do have a brother. איך בין the baby in the family. Sam זאגט, Monsey dealers have some good marijuana and cannabis, I heard. ער האט נאר געהערט. ער ווייסט נישט, ער האט נאר געהערט. וויפיל געלט איך מאך פון streaming? איך האב נאך נישט געמאכט קיין געלט פון stream ען. צוליב סיבות. Oh, A, the views זענען זייער ווייניג. Second of all, ווען איך review זאכן, גייט עס אריבער צו the owner. So, what I rely on is super chats און channel members. און וועגן דעם איז דער bank account אזוי פיל. Thank you, Jack, פארן דא זיין אפילו א מינוט, א second. שכוח פאר יעדע ווארט, וואס דו האסט געזאגט. I really appreciate it. Have a lovely and awesome day. און הצלחה. מאך א סאך געלט. דער stream האט גארנישט געמאכט. וועגן דעם זאג איך, וועגן דעם האב איך נישט קיין געלט. פארשטייסט? וועגן דעם האב איך נישט קיין technical indicators. וועגן דעם מאכט מען נאך נישט קיין travel videos. But once דער עולם וועט זיך אנווארעמען, וועט אריינקומען. און ס'וועט אנהייבן פארן מער, ס'וועט זיין בעסער. און דעמאלטס וועט מען קענען מאכן א serious situation. ני colorful shorts. ני, ני, פארוואס טאקע? Why not? Because מען קען נישט זיין יעדן טאג גוט. Sam. ווילסט אריינגיין צו rehabs? קען מען גיין צו rehabs, אז דו ווילסט זען, וואו די situation איז. The brain קען עס נישט נעמען. The brain... פארשטייסט? Okay, okay, but איך האב א counter argument פאר דעם, Sam. ס'איז נישט די לעבן, ס'איז די quality. קענסט נישט טון אלעס וואס sort of מאכט דיך happy. ווייל א קינד מיינט אז ער גייט אויפעסן די גאנצע chocolate bar גייט ער זיין happier, but נאכדעם האט ער בויך ביז דינסטאג. ווען דו ביסט אן adult ווייסטו אז דו קענסט עסן א שטיקל און נישט באקומען בויך וויי. So, maybe at the short term עסטו טאקע אסאך candy מיט cookies און די זאכן. But נאכדעם, what are you doing? What are you doing? בויך וויי. And you say, I'll never do that again? נאכדעם גייסטו צו דיין smoke vape pen. Although, if I would be close to my death, like if I would be 100 years old, I would maybe try all types of drugs, just to feeling the high. But if I have to live on day to day, און איך לערן מיך אויך פון אנדערע. איך זע מענטשן, וואס פאנגען אן טון די זאכן, and then something happens. Their life, they don't enjoy it anymore, they're looking for the next high. מען פארקויפט די מאמע זילבער, מען פארקויפט iPads, מען טרעפט זיך איבערגעבויגן אין די kitchen, conked out, נאך דארפסטו גיין צו rehab. און נאך אין life פאנגט זיך אן, און דו געדענקסט אייביג, oh, remember that high? And you can't get it anymore. I'm making a Viggy 50 coin. It's going on. איך בעט דיך, אז דו גייסט מאכן א coin. איך האב נישט קיין issue, דו מאכסט א coin. But איין זאך. לאמיר נישט מאכן א rug pull. לאמיר נישט גנב'ענען די עולם. Okay? I think it should be the first one. Okay, איך וואלט יעצט אריינגעלייגט א order by 5 by 143. איך קויף מיר איינס. אה, ס'לאזט מיר נישט קויפן? פארוואס? Okay. נא, איך גיי קויפן איינס. Okay, so איך געקויפט א ביסל צו הויך. גיי לייגן. און take profit וועט זיין דא ביי 2 דאלאר. איך דארף גיין א ביסל lower. So געקויפט א ביסל צו הויך. I'm okay with that. This is just an experiment. Do you have a good game for the party? די חברה גייען שפילן מסתם אדער קוויטלעך, the regular קוויטלעך game. און some poker. איינער האט א poker טיש און גייען שפילן poker. יעדער איינער לייגט אריין, וואס הייסט, 20 דאלאר. Okay, no rug pull. No rug pull, Sam. נישט מאכן אזוי ווי די hot dog מיידל. Okay. Alright. איך גיי נעמען א nature break פאר א מינוט. Who is your best YouTuber? ס'ווענדט זיך אויף וועלכע genre. זאג מיר נישט וואס צו טון, Colorful Shorts. איך גיי דאס ענטפערן ווען איך קום צוריק. מען גייט review'ען. One second. לאמיר עס אהעררוקן. איך גיי דיר. וועט דיך דיין מאמע שיקן. Colorful Shorts, נעם א גרויסע deep breath. נעם א גרויסע deep breath. Well, technically וואלט איך נאך געווען אין דא. Okay. וואו, צום איינמאל געטעסט. I'll be back in a minute. Alright, און זעמיר צוריק. איך בין צוריק. אונז. Colorful shorts, how, do, how old do you think I am through the comments? You're not bringing a good case to the table. All right? You're not bringing a good case to the table. יא, איך קוק טאקע at once. I, I really do. But I gotta, I gotta start toning it down. I do agree with that, Sam. I, okay, קודם די ערשטע פיר דא קוק איך נישט. דאס איז אויף אן אנדערע project, אן אנדערע זאך, but איך האב עס אויף מיין dashboard. I do agree אז איך קוק אויף צו סאך, but we're, we're, I'm trimming it down, I'm trimming it down. דארף just ווערן בעסער. זיי ווערן בעסער. Alright, גייען מיר reviewen. אויסלעשן די איין רגע. Alright, יעצט גייען מיר reviewen חיים שלמה מייעס. האט ארויסגעגעבן א ווידיאו 17 שעה צוריק. לאמיך refreshen די page. זען ווען ער האט דאס released. 17 hours ago, 3800 views. Okay, the views איז אויף די קליינע זייט, but ווייסט דאך, וואס איך זאג וועגן music. עס קען זיין, עס פילט נישט גוט. Get what I'm saying? Alright. בואי בשלום הייסט דער ניגון. עס פאנגט זיך אן, I guess, אויף א drone shot, ערגעץ ווי אין Israel. Oh. קען גארנישט הערן, ווען ס'איז mute. אפילו ער שפילט מיטן trumpet אדער מיט דער flute. Alright. לאמיר נאכאמאל אנהייבן. Take one. שיינע car. די type of music ברענגט דיך אריין. ס'ברענגט דיך אריין. ס'גייט דיר ווייזן. ווייסט, אין א movie, ווי ס'פאנגט זיך אן, מ'זעט just וואסער. און נאכדעם גייט עס א zoom ארויף און מ'זעט, לאמיר זאגן, די New York City skyline. That type. This type. But א שיינע Lincoln פאר, פאר Israel. אדער א Caddy. דענק שוין נישט, וועלכע דאס איז. בואי בשלום עטרת בעלה. זייער אזא voice, low voice. גם ברינו יצולו. היינט נאכט, actually, איך קויף פאר דעם מאן, ס'גייט ארויסקומען א car review היינט נאכט. So, yeah. Look out for it. בואי בשלום עטרת בעלה. איך קען זען פארוואס ס'האט נאר 3500 views. It's it's not going great, it's not going great. נא, כ'האב נישט ליב די, ס'איז, די acting איז זייער abrupt, זייער צו סאך, like over over acting. Okay. א מינוט און 22 seconds פאר די drop. Alright. קודם די די חסידישע בחור וואס איז די DJ, not bad. As in, כ'האב הנאה צו זען די חסידישע musicians. That's what I meant to say. כ'פיל אזוי ווי ס'האט געדארפט זיין מער ארויסגעדרוקט די פאראבאם פאם פאראנא. ס'פילט אזוי אביסל. הער עס אויס. דאס. Boom. Boom. דער קינד קוקט אויס ווי ער וויל בכלל נישט דא זיין. Get me out of here. Bam, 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 bam. כ'האב ליב געהאט די drone shot. Bam, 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 da, da, da. Sound אביסל ווי Interstellar movie. Like time travel. נישט time travel, space travel movie. קען זען די capsule פליט אוועק פון די rocket למשל. די גילו. מען capitalized אויף די low voice. נא. Sorry חברה. ס'איז אויך א שווערע song מיטצוזינגען. ס'פילט אביסל overdone. איך וויל נישט האקן דא אויף די situation, but it feels a bit too much. It just feels a bit too much. Feels a bit too much. I don't know. איך פיל אזוי ווי, איך פרעג מיך, קען מען דאס זינגען? ניין. וויל איך עס הערן נאכאמאל? Not really. Not really, to be quite honest. So איך דארף דאס געבן א rating, I would rate it a 4. As of now. But again, in music, זאכן change ן זיך. Like מארגן קען איך עס אויסהערן אין מיין car, און איך באקומען א total different feeling. But אזוי פילט מיר יעצט. Alright. נישט קיין שלעכטע, נישט קיין שלעכטע review געווען. איינער האט נאך עפעס א ווידיאו וואס וויל איך זאל review ען? איך try צו. אה, וויאזוי הייסט ער? Hold on. MS האט מיר געשיקט א ווי איז יענע email? לאמיר גיין צו מיין history. ערגעץ ווי, אסאך מאל שפיל איך עס. די אליין by the way פון איך גיי עס אויסהערן. איך האב עס געטראכט פון אויסהערן ביז. Oh, by the way, איך האב געטראפן א channel וואס צונעמט World War Two plane stories, fighter jets, actually זייער אינטערעסאנט. נישט פאר יעצט, but נעכטן איז געווען די OBGYN show, און קודם האב איך נישט געוואלט גיין, to be quite honest. But נעכטן נאכט האב איך געפילט אז ס'יכול להיות אז ס'איז געווען א mistake אז איך בין נישט געגאנגען. Which is okay also. איך דארף נישט זיין. דארף נישט איבעראל געבן א שיין. They, by the way, do they risk it all פון Living L'chaim. ווען איך זע איינער וואס קוקט אויס ווי א חסיד, but האט א perfect גוי'אישע ענגליש, you can't relate. There's not really relatable situation. Okay, איך זע נישט די music. אויב איינער האט א video וואס ער האט handy, handy mandy candy. אברומי שווארץ האט געמאכט א, לאמיר זען. לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. ס'וועט נישט זיין קיין pain. מיר מאכן נאר א insurance claim. אה, דער Chicago, דער traveler? Okay, 3 טעג צוריק האט ער ארויסגעגעבן א ווידעא. יא, אונז ווילן מיר דאס watch ן? און by the way, ער האט באקומען sponsorships. ער איז א טיר, I must say. ער האט גלייך באקומען sponsorships. ס'האט זיך אפגעטון sponsorships like there's no tomorrow. דארף טאקע רעדן צו אים. וויאזוי האט ער באקומען? Okay, יעצט גייען מיר watch ן אברהם, אברהם שווארץ, ער האט געטון א travel video. ער האט געטון א travel video. זענען properly insured מיט די Go! Hold on. Level up road trip. Hello, גוט מארגן. ס'איז זונטאג צופרי, פרשת וישלח. מיר גייען זיך בסייעתא דשמיא ארויסלאזן אויף א road. ווייסט, ווען איך הער פרשת וישלח, האב איך נישט קיין אהנונג ווען ס'איז אדער ווי ס'איז און ווי מען שטייט. דאס איז מיין פראבלעם. קיין Chicago, Illinois. וואס? אה, א רגע, די ad. אויב דו own סט א business. איך האב באמערקט שוין אפאר מאל, ער האט גאנץ גוט humor אין זיך. But אירע לאזן די ad אינדרויסן, ווייל זיי האבן נישט advertised ביי מיר, right? So, ווען זיי וועלן advertise ן ביי מיר, געגאנגען. Go! Let's go. Hold on, מאל געזען זיין address? מאכן די וועג צוריק, בעזר השם. Let's go! א רגע. 52 Bakertown Road. ער האט אוועקגעגעבן זיין location. ער פארט אראפ די 80. האבן שוין ברוך השם 5.5 שעה אריין אויף די וועג. מיר דארפן נאך גיין נאך בערך 6.5 שעה. וואס קען איך זיך אויפשטעלן, כאפן א מנחה פארן אייבערשטן. Let's go! Let's go! איך האב געמיינט נאר אין Vegas איז דא די זאכן. האבן מיר דא אויך available. פון ווי ווייסט ער אז ס'איז דא דאס אין Vegas? Ah, we gotta start investigating them, Avrumi, huh? Bobby? Romania. הנני מוכן מזומן. Ah, that's just funny. ימלוך לי דאס דערמאנט מיך, ווען איך האב געקויפט א car. מיין ערשטע car, בין איך געווען happy, אז איך קען לייגן מיין הוט און רעקל אין די trunk. דאס דערמאנט מיך עס. אדוני אחד ושמו אחד. אה, שכוח הייליגער באשעפער. געהאט די זכיה צו דאווענען מנחה. אה, געוואלדיג. ס'פילט זייער close צו priority. מיר רוקן ווייטער. Let's go! Let's go. זיך דא אפגעשטעלט אין א rest area אין אהייאו, געטראפן פיינע massage בענקלעך, גיי מיר כאפן א פיינע massage. אה. כ'האב נישט געוואוסט דאס איז אויפהייבאר די שטיקל דא אפ. נישט צוברעכן. איך בין שוין געווען ביי די פלעצער אזויפיל מאל, איך האב מיך נאך קיינמאל נישט אראפגעזעצט אויף דעם בענקל. I guess ער נעמט א מענטש ווי אים, הא? אדער פאר content. ברוך השם! אה! איך קען דען גיין רוקן ווייטער. Bro, ער האט נישט געגעבן קיין ברוך massage. השם, געווען א פיינעם rest. גיימיר זיך יעצט אריינזעצן אין קאר, און מיר גייען מיר פארן ווייטער בסייעתא דשמיא. וואס גייט פאר דא? אה, די. Okay, דאס האב איך שוין מיטגעהאלטן אויף status. דאס איז א ad, which איז זייער א clever ad. ווי ער איז stuck, און ער גייט נוצן א collision on the go. דער מענטש האט צוזאמגערעכט ads שנעלער ווי anything. און ער איז געגאנגען קויפן א mouse, ווייל זיין mouse איז אים געווארן פארלוירן. But isn't that crazy though? איך struggle נאר מיט ad, ער boom, ads, right away. Welcome to Chicago! ברוך השם זעמיר יעצט אנגעקומען צו די apartment, ס'איז צען צו צוויי ביינאכט, ס'איז איין שעה behind פון ניו יארק, גיימיר ארויפגיין, גיימיר גיין דאווענען מעריב, כאפן א פיינעם supper, כאפן א פיינעם דרימל, זיך אויסרוען פארן מארגנדיגן טאג בסייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא, let's go! כ'האף ס'נישט קיין פראבלעם, כ'זעה נישט קיין שום sign, כ'האף ס'לויפט בערך די זעלבע regulations ווי אין ניו יארק, און ס'וועט מען געוואר ווערן מארגן צופרי, ווען מ'וועט זען דא א קוויטל. Since אונז גיימיר דא זיין פאר 2 נעכט, האבן מיר גענומען א געהעריגע גרויסע apartment, בסייעתא דשמיא, ברוך השם קומען א שיינע גרויסע apartment דא. שיין. Couches און בענקלעך מיט אלע גוטע זאכן דא. נאך א גאנצע section דא. Wow, ברוך השם. ברוך השם. ברוך השם, צוזאמגעקלאפט א פיינעם supper, אביסל סאלאמי. איך וואונדער מיך וואס די translation פון Google גייט זאגן פאר ברוך השם. אביסל מייערן. לאמיר זען. אה. אה. האב איך א גוטע איד אויפגעקלערט, אזוי ווי איך דאווען שחרית און איך עס א פת שחרית, דארף איך דאווענען ערבית און עסן א פת ערבית. So פון היינט ווייטער, קרא שמו בישראל, פת ערבית. אה! גוט מארגן, גוט מארגן, ברוך השם האבן זיך פיין אויסגערוהט, גייען מיר יעצט צום סמעדרעש, מיר גייען כאפן א מקווה מיט א פיינעם שחרית, let's go! ברוך השם האבן מיר געטראפן דעם dashboard clean, נישט געטראפן קיין ticket, so I guess דארטן האט מען טאקע געמעגט פארקן. זענען מיר אנגעקומען צו די קהל חסידים מקווה אין טשיקאגא, גייען מיר זיך גיין טובל'ן פאר. איך מוז אים געבן credit, איך האב זייער הנאה אז ער, די storyline איז זייער גוט. איך דארף מיך לערנען פון אים. געהעריג. זייער simple, זייער באקסעדיג, גארנישט, טוט זיך נישט. זייער easy. דו האלטסט מיט. I gotta take notes. גייט. האנטוכער, געהעריג, געהעריג, fully set up. Oh, wow, wow, א רחבות, א רחבות. טאקע שיין. די showers. Showers, די זייט, יענע זייט. צוויי גרויסע בורות, געהעריג חסידיש, חסידישע מעשות דא. דא האבן זיי אזא special system ווי מען לייגט אריין די האנטוכער נאכן נוצן. Special system. האבן זיי דא צוגעשטעלט Q-tips, מורא'דיג מורא'דיג שיין דא. ברוך השם, כאפט א פיינע מקווה פארן אייבערשטן, גייען מיר יעצט. יעדע מאל איך זאג דאס איז like funny, like ברוך השם, like איך get א הייב אויף מיין energy נאכאמאל. דא across צום בית מדרש, כאפט מען א תפילת שחרית. אה! שער הברכה. שיינע שיל. האבן דא צוגעשטעלט פיינע קאווע, אלע צוגעהערן, wow. דא האבן זיי צוגעשטעלט א fridge מיט עסן פאר די געסט, פול מיט אלע גוטע זאכן, און זיי זאגן אז דאס איז יעצט, דאס איז considered ליידיג, עכט איז געווענליך פול. קוקט טאקע אויס ליידיג. נישט פשוט וואס דא גייט פאר. ס'איז דא שטייט זייער א ווייסט ווען מען קומט אן צו א צווייטע פרעמדע פלאץ און מען טרעפט היימישע עסן, פילט זייער homey, ס'פילט זייער באקוועם. Gotta שארפע say. disclaimer אז all food in and on top of this frigidaire is for the exclusive use of אורחים. So אויב איינער איז א אורח קען ער דא נעמען עסן. live אין Chicago. אפילו אויב איינער איז א אורח אבער ער ליווט אין Chicago, please do not take unless given permission from the רב. פחד. ברוך השם, געכאפט א פיינעם שחרית, ס'נישט גיימיר דא צוריק אסאך, צום apartment. ביי די וועי ס'נישט דא אסאך וואס צו add ן אויף די videos. פיינעם פת שחרית. די building דא איז די גרעסטע Starbucks אין די וועלט, אבער ס'האט נישט קיין drive thru, so גיימיר נישט קויפן קיין קאווע דא. מ'האט זיך געפירט ביי אונז אז ס'האט נישט קיין drive thru, קויפט מען נישט קיין קאווע ביי זיי. ברוך פארוואס? גיי אה, זעהט נישט איך וואלט אריינגעגאנגען מאכן א גאנצע ווידיאו וועגן די Starbucks, but ער איז א איידעלע בחור. איידעלע אינגערמאן, I should say. So. האמיר געהאט א פיינעם פת שחרית דא, גיימיר זיך ארויסלאזן צו FlyOver Chicago, די same פלאץ וואס איך בין געווען אין Las Vegas, אזא virtual reality האבן זיי דא אויך אין Chicago, גיימיר עס גיין אויסטשעקן, let's go! ער קומען גייט. יעצט אן צו די Navy Pier. Bro, ער איז גאנץ out there. דאס איז די section אין Chicago ער ווי surprise ט ס'איז אונז. דא אלע attractions, גיימיר גיין פארקן און מיר גיימיר גיין אויסטשעקן דאס פלאץ, סייעתא דשמיא. האמיר דא Navy Pier entrance, let's go! Let's go! Go! FlyOver! So אין א מינוט ארום הייבט זיך אן די show, קודם גייען זיי מסביר זיין פונקטליך די גאנצע זאך, צו מיר מיט די Iceland show, איך גלייך זייער די Iceland show, איך נעם אבי די Iceland show. אברומי, אונז גיימיר פארן צו Iceland צוזאמען? ווייל איך וויל אויך גיין צו Iceland. מ'קען מאכן א trip אויף Iceland. Let's go! זענען מסביר אויף ווידיאו א גאנצע שיינע אויף ווידיאו? tutorial, און נאכדעם גייט מען אריין צו די actual virtual reality. א volcano אונטער די וואסער, הא? As millennia passed, layers of time slowly built this land into the shape of itself. But then this too began to change. Finally, the island was ready to welcome life. Interesting. It was our time. The Vikings? They arrived on these shores with their ships and their tools and their ambitions. זעהט נישט נאר tools. נישט נאר tools איז important. Ambitions אויכעט. Push ן. Ambitions, ambitions. They took from the land and they worked hard to tame it. But nature cannot easily be tamed. Nope. Mother Nature, huh? Survive. They had to learn. Whoa. Volcanoes. Volcanoes. מ'גייט יעצט אריין צו די show. Let's go! Sam, דאס אלעס downfall, huh? Darkest and darkest of nights, even after the coldest of winters, spring always returns and things begin Ooh, to shine. look a little brighter. Okay. Fisher, fisherman. Is the story of life itself. Wow. After every winter, there is a war. זעסט, וועגן דעם דארף מען האבן גענוג channel members מיט super chats, אז איך זאל קענען גיין צו Iceland. און enjoy ען זען Iceland און ענק Let's go. I'm joking. I'm not, but you know, די גרינע lights זענען the נו, וויאזוי רופט מען עס? די די aurora, די aurora פון פון די זון. די זון, די particles ווערט אריינגעהאקט אין די magnet דא גייען מיר field יעצט אריין, אל און הקודש פנימה. ס'שיינט מיר יעצט אויס. אריין צו actually צו די virtual reality. דא האמיר די seat ווי מ'גייט זיך אראפזעצן, און די גאנצע זאך גייט ארויספארן דא, דאס גייט זיך אראפמאכן, און די גאנצע screen גייט ווערן די virtual reality. Wow, דו באקומסט א bird's eye view. ווייל מיר דיר ווייזן א גאנצע צייט אויבן, ווייל אז נישט פילט עס ווי דו ביסט דארטן. Come on, wow. קוק אן די די patterns אויף די floor. Wow. Bro. Some sick, sick stuff. Wild horses. קוק אן די Crystal Lake. שיינע music געהערט, אברומי. Just imagine זיין די pilot וואס drive די plane. ס'האט געכאפט די ווידעא. מיין היינט טוט מען עס שוין מיט drones, but I'm sure that. וואס איז דא אויבן? Horses? ניין, bikers. Oh, wow. חברה, די וועלט איז ריזיג. דא אזויפיל שיינע פלעצער צו גיין visit ן. Okay. יעצט וועלן מיר דא גיין כאפן א שטיקל ride אויף דעם Ferris wheel, מיט האבן א שיינע view איבער די שטאט, איבער די lake דא. גייט זיין beautiful מערטשעם. Let's go. דא זענען זיי מורא'דיג efficient, ס'איז נישט דא קיין מענטשן וואס פארקויפן tickets, מ'דארף דא select ן, און מ'לייגט אריין א קארטל, עס קומט ארויס tickets, self self וויאזוי הייסט עס? דא האלט מען אונז אינמיטן ארויפפארן אויף Ferris wheel, מדריגה למדריגה תעלנו, דארטן קען מען זען דעם די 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 כ'האב ליב ווען מ'ווארפט אריין אזעלכע אידישע ווערטער. מדריגה עלינו מחכני. skyscraper, Like ס'געט א. וואלקן קראצער, ס'איז נישט דא קיין וואלקן. לעצטע קראץ, דארט קען מען זען די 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 lake, beautiful. דאס איז די view פון די אנדערע זייט, קען מען זען די אנדערע חלק פון די שטאט מיט די lake. ברוך השם געהאט זייער א געשמאקע experience דא, גיימיר זיך יעצט ארויסלאזן קיין מילוואקי וויסקאנסין, אונז גיימיר טרעפן. די question איז צו ער ווייזט אלעס צו נישט. You get what I'm saying? די sunset ביי די וואסער ביי די lake, כ'האף מ'עט עס נאך קענען כאפן, let's go! Welcome to Milwaukee Wisconsin! Come on, זאג מיר דאס איבער נאכאמאל. Welcome to Milwaukee Wisconsin! You got it. ברוך השם זעמיר יעצט אנגעקומען צום lake, כ'האב נאר געמאכט א גרויסע טעות אז די זון גייט זיך אונטער אויף מערב זייט, און די lake איז אויף מזרח זייט, so instead of מ'זאל זען דארטן די sunset, דארף זעט מען עס דארטן. So אפשר מארגן sunrise ווען מען By the way אברומי ס'איז okay קענסט דאס קויפן א coat okay? בסייעתא דשמיא. אז מען שטייט שוין דא ביים טייך, איז דאך נישט מער ווי פאסיג צו כאפן א מנחה פארן אייבערשטן. אויך וואס איז שוין פינף מינוט פארן צאת. וידבר אדוני משה לאמר איי ס'איז איי דא א איי. קליינע אידישע community אין מילוואקי וויסקאנסין, אונז גיימיר גיין אויסטשעקן די local grocery. גיימיר דא אריינגיין אין די איי כשר'ע איי איי. גראסערי אין מילוואקי. כ'האב געמיינט ער גייט זאגן שיל. ס'קומט צו אידן food. זעהן וואס זיי האבן צו פארקויפן דא. Shopping week please. Separate items. Okay. האבן נישט אזוי ווי אין ניו יארק, האבן א קליינעם אייז אדער דאס, א קליינע freezer מיט ices. Wow, וואס איז די פרייזן דארטן? האבן זיי אסאך היימישע chips. א גאנצע aisle פון chocolates. יא, דאס איז זיכער. די candy aisle אין די אידישע markets are crazy. דו הערסט? גייסט אראפ א Evergreen aisle, פון ביידע זייטן, 10 שטאק הויעך, candies. It's crazy. נאש. נאש. האבן זיי אסאך מינע טשיזן, האבן זיי אנדערע מינע מילך באטלעך ווי ניו יארק, פארוואס? היפש אנדערש. פארוואס איז דאס אנדערש? Seems normal. זיי טענה'ן אז ס'איז היימישע מילך, זיי מאכן דא local, און ס'האלט זיך פאר סאך לענגער ווי די מילך אין ניו יארק. האבן זיי א גאנצע section פון Take פלייש, notes, Golden סאלאמי, Taste, Golden Flow. Frankfurters, אלע גוטע זאכן. האבן זיי אזא גאנצע aisle פון yogurts, לעבנס. לעבנס און Etc. Yogurts. ברוך השם האבן זיך דא איינגעהאנדלט אביסל מאכלים, גיימיר גיין מאכן א stop ביי די local כולל. גיימיר דא אריין Milwaukee גיין אין כולל. Milwaukee כולל. כולל די Milwaukee. זענען אלע offices מיט פריוואטע צימערן. דא איז א פארלערנען צימער. ס'איז טאקע ליידיג, sound עס ווי ווי א גוטע כולל. נאך א פארלערנען צימער. גוט. אך, דא איז די היכל הבית מדרש. שיין שיין, wow. דא איז דא אסאך היטן available. Resetting די light שטייט יעצט אין אזא זמן זמן התעוררות, א זמן פון תשובה, תיקון הנפש, געוואלד! יעצט גייען מיר זיך אריבערכאפן בסייעתא דשמיא צו די local בית מדרש. בית מדרש בית יהודה, מילוואקי וויסקאנסין. גייען מיר דא אריין אין די בית מדרש. ס'דא פארקויפן זיי Judaica אין די בית מדרש און אויכעט ready פאר חנוכה. מחיה. גייען מיר דא אריינגיין אין היכל הבית מדרש. Wow, שיינע גרויסע היכל דא. Wow, beautiful, beautiful. דא איז די coat room. איך פיל ווי ער מוז זאגן beautiful, otherwise ער איז forced צו זאגן דא beautiful. טרעף א שטריימל, היימישע מצב דא. העריג אזוי ווי א רעגולער חסידישע coat room, זעט אויס מער ווי א coat room פון א חתונה זאל אביסל. יא, מער צוזאמגענומען, הא? ווייטער. ס'דא דא אזא מנחה מעריב שטיבל, עפעס אזא בחינה. אה, קאפל געמאכט. Exactly. דא איז דאס כסא. דא זעט אויס ווי אזא שטיקל קינדערגארטן. קינדערגארטן צו א preschool, עפעס אזא מין זאך. איך ווייס נישט צו דאס איז די Milwaukee רבי צו עפעס א אנדערע שיינע איד דא אין געגנט. שיינע בילדער פון געוויסע מעמדים מצבים. Hold on. דאס איז געמאלענע pictures. Wow, איך גיי מוזן אויספיגערן ווער די איד איז. דאס sound ווי שטיסל music. מיט דעם האבן מיר געענדיגט דעם וויזיט אין מילוואקי, וויסקאנסין. לאמיר צוריקלייגן דעם איד שטריימל דא, ער זאל עס נישט זוכן. ער האט גענומען א צווייטנס היט. אזוי, ווייסט וואס איך זעה דא? הערה חמורה, please do not open the door for anyone who is not a member of our community. לייגן שטארקע אויפוואכונג. גיימיר יעצט בסייעתא דשמיא צוריקפארן קיין טשיקאגא, איבערנעכטיגן די נאכט בסייעתא דשמיא, let's go! צום יעצט געטראפן א local איד וואס וואוינט דא, ער האט אונז דערציילט אז די בילדער וואס האמיר פריער געזען איז פון די רב דא אין געגנט. וויאזוי הייסט ער? ער איז יעצט נישט דא, ער איז יעצט אין ניו יארק, סאו אפשר וועלן מיר אים נאך טרעפן אין ניו יארק. גייען מיר יעצט צוריק גיין קיין טשיקאגא בסייעתא דשמיא. ברוך השם איך האב א פיינעם ערבית מיט א פת ערבית דא, גייען מיר זיך גיין לייגן, מארגן האבן מיר א לאנגע drive בסייעתא דשמיא. אה, די relaxing music, אברומי גייט שלאפן. מארגן גוט מארגן, ברוך השם איך האב א פיינעם שחרית, גייען מיר דא גיין צו די אידישע deli דא אין געגנט, כאפן א פיינעם פת שחרית, let's go! די לעצטע נאכט האבן מיר אונז געטרייט צו פארקן דא אין front פון די בילדינג, נישט across אזוי ווי א נאכט פארדעם. און באקומען א ticket. אויך געלונגען. ס'ליגט א קוויטל. Okay, די violation איז כ'האב געפארקט ביי א bus stop, כ'האב נישט געכאפט אז די. ערשטע מאל מ'זעט ער smoke ט cigarettes. זייט ס'איז א bus stop, כ'האב נישט געזען קיין שום sign, כ'האב נישט געכאפט אז דא אין טשיקאגא מ'נישט פארקט ביי א bus stop. העי, טאר נישט פארקן ביי א bus stop anywhere. אנגעקומען מיט הונדערט דאלער. שוין, די אייבערשטער וועט העלפן. Welcome to Novo Chicago restaurant. קוק ווי clever. ער פארשטייט, ער פארשטייט זיין זיין situation דער אברומי. נישט אוועקצומאכן. נישט געהאט קיין breakfast option, מיר געמוזט נעמען אביסעלע פיצא, מילכיגע פיצא, פיצא. אפאר אזוי dishes ארום און ארום. איי איי איי. ברוך השם, געהאט א פיינעם פת צהריים, גיימיר זיך יעצט פת צהריים. ארויסלאזן אויפן 12 א האלב שעה. די די מינע ווערטער איז just cash. קענסטו מיך שוין ווענדן. מאנרא ניו יארק, let's go! Let's go! By the way, דא, אברומי, דא איז דא א פארק אין פענסילוועניע, ס'הייסט Sherry Springs, Cherry Springs. ס'איז די טונקלסטע פלאץ אויף די זייט פון די United States צו זען די stars. דאס איז איינע פון מיינע ערשטע bucket list ווי איך וויל פארן. So, וויל מאכן דארט א trip. Welcome back, welcome home, ברוך השם יעצט צוריק אנגעקומען קיין מאנרא, ס'איז one forty five AM, גיי מיר כאפן א דרימל, thank you השם פאר די yummy trip, it was awesome, טשיקאגא איז א שיין פלאץ, א געשמאק פלאץ, און קיין מילוואקי גיימער נאך דארפן געהעריג צוריק גיין, מאכן א עקסטערע road trip פאר דעם, סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא. די energy level איז איז huge. די energy level, כ'גיי אים געבן א like. איך וויל ער זאל just מאכן נאך און נאך און נאך. So please, לאמיר לייגן א comment. Great video! The great work. Okay, די spelling מיט די שרייבן איז נישט אזוי כדאי, אבער אונז ווייסט מען דאך יא פון ווי אונז קומען. Keep up the great work. רעדנדיג פון like ן, געב א פאר דורך מיין video. Hit like button, ס'העלפט מיך און די channel ארויס tremendously, so קען. So, כ'האב הנאה פון זיינע videos, ווייל כ'מיין אז מ'דארף נאך אסאך, א bunch, אידישע content אינדערויסן, positive content. So, איך בין happy אז ער טוט עס. איך בין אויך happy that he's keeping it clean, to be honest. Like, ער איז נישט, ער מאכט נישט edgy זאכן, אזוי מענטשן זאלן האבן פראבלעמען. ער keep ט עס kosher, ער ווייזט נישט קיין פרויען, ער ווייזט כמעט נישט קיינעם. ער ווייזט just א road trip ווי ער פארט, ער גייט צו צוויי פלעצער. I'm sure ער טוט אנדערע זאכן דארטן off camera. דאס איז just א guess. איך ווייס גארנישט. איך guess. I could be right, I could be wrong. You know what I'm saying? But איך דארף מיך אויסלערנען צו מאכן די זעלבע מין style video. איך האב א, מיין קאפ לויפט מיר. So ווען איך פאנג אן מאכן א ווידעא, ווער איך אינגאנצן troubled. איך דארף מאכן יענץ, איך דארף מאכן יענץ. צי סאך ווייזן. ער מאכט עס plain, cut, simple. זייער שטארק הנאה. כן. אה, יעצט האלט מיר דא. אונז האלט מיר דא, מען דארף גיין עסן breakfast. Oh, by the way, היינט גייט מען מאכן קאקאש cake. כ'האב פארגעסן צו זאגן. דארף טאקע ארויסנעמען די dough. דארף עס אויסוועלגערן. מען גייט מאכן קאקאש cake. פארא פארא פא פא פירי פא פא. So די חברה וואס זענען דא live מיט מיר, check אריין. זאג hello. לאמיר זען ווער ס'איז דא. ס'וועט נישט זיין דא א peekaboo. ס'וועט נאר זיין א zoo, הא? פא פארא פא פארא פארא פא פא פארא. כן. Pa para para beauty beauty para para pa. So yeah, שטארק enjoy די אברומי שווארצ'ס video. די אנדערע, דער singer, not so much, not so much. איך מיין, ער גע try ט capital, capital, capitalize ן אויף זיין deep voice. Was a bit too much. אויך האט ער מאל געטרייט אריינצוברענגען די, נו, how do you call it? The new age, the new age type of music. עס האט נאכנישט געקליקט. That's it. עס מיינט נישט אז מען זאל סטאפן. Because ווען מען סטאפט, קומט גארנישט ארויס. But yeah. פארא פארא. שכוח פאר די עלפטע like. יעצט האלט מיר ביי 11 likes. I really do appreciate. I really, really do. יעדע like מאכט אויס א ריזיגע חילוק. Alrighty, חברה. Alright. אונז זעמיר אנגעקומען צו די צייט. מען דארף זיך שיידן. שיידן איז קיינמאל נישט גרינג. וויל איך אבער זאגן שכוח. פאר יעדער איינער וואס איז דא געווען. יעדער וואס האט געגעבן צייט, כח און מח. I really do appreciate it. שכוח פאר אלע מענטשן וואס האבן געלייקט, shared, subscribed, אלע members. יעדער איינער וואס האט געקאמענט. יעדער איינער וואס האט מיר נאר אנגעצינדן פאר א מינוט, פאר א שעה, פאר די גאנצע זאך. אנגעצינדן אויף א אנדערע tab. אדער אפילו אנגעצינדן אויף א אנדערע tab און געמאכט mute. אדער גענומען א laptop וואס ער האט און just געראנט אלע מיינע videos פאר די views. Thank you Sam for that. שכוח פאר אלע super chats. שכוח פאר אלע members. שכוח פאר יעדעם וואס איז דא געווען, וואס האט געשעירט זיין morning מיט מיר. It has been a pleasure and we will see you on the next one.